Wa qala Nabi salatu wasalam, wa qala Nabi alaihi salam, dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah lé Nabi, "Syirarukum azabakum wa aradilu mautakum izabakum." Sejahat-jahat kamu itu orang yang bujang kamu, dan yang sehina-hina daripada mati kamu adalah mati bujang. Na ureuëng han geutem meukawen ngon nyang inong, han geutem meunikah, nyang agam han geutem meunikah. Dari phon lahé sampai ngon meuninggai ka hana geumenikah-menikah. Nyang kok brok ureuëng maté nyan. Pakon lé geupeugah keu ureuëng hana meunikah nyan, ka hana geubri jodoh lé Allah Taala. Wah, hana galak droe geumeunikah, tiep hana geubri jodoh lé Allah Taala. Keu masalah Allah Taala hana geubri jodoh, bék tapeusalah Allah Taala. Tapi nyang neupeugah lé Nabi, nyoe keu ureuëng nyang benci han tem meunikah. Ma dak geubenci that, karena meunyo Allah Taala ka geukeuheundak. Nyan kan hak Allah Taala, hana geubri jodoh. Nyoe kon brok peue laén, artinya tidak ada yang menyambung nilai kebaikan. Rot nan brok, artinya kon brok jahat that. Kon bék tapike lé geutanyoe lagée brok salah-salah ureuëng peubuet desya rayeuk kon. Mengurangi nilai kebaikan. Meunyoe tanyoe na keuluwarga teuh, na ahli waréh teuh, na peurumoh, na lakoe, na aneuk, nyan óh watée ka meuninggai geutanyoe, na ureuëng sambong doa. Na ureuëng, peue kheun, peubuet amal kebaikan keupada geutanyoe. Teuma lé geutanyoe meunyoe hana aneuk dan hana keuturonan, soe meudoa lheueh meuninggai? Nyan inan geukira tanyoe rugoe. Makna brok inoe mengurangi nilai kebaikan setelah kematian. Nyang keujeuet, beuna keuluwarga di tanyoe. Malah dong ureuëng meunoe geupeugah, "Idroe ku na keuluwarga ku Abiya, tapi na lagée tan." Ha, teungoh udeb ka kira ka meuninggai teuh. Ha, na meuipeureumeun pih hana meunoe hana meudeh. Nyan kon salah gob, kadang-kadang salah droe teuh. Ha, bacut treuk. Ha, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Syirarukum azabakum rak'atani min mutaahil khairun min sab'ina rak'atan min ghairi mutaahil." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yang sejahat-jahat kamu itu adalah segala yang bujang-bujang, baik laki dan perempuan. Daripada kamu bermula dua rakaat sembahyang daripada orang yang mempunyai ahli, orang yang mempunyai keluarga, yakni istri, terlebih baik daripada 70 rakaat daripada orang yang tiada ahli." Dan daripada setengah riwayat, "Rak'atani minal mutazawwid khairun min sab'ina rak'atan minal azab." Nah, minal uzab. Artinya, dua rakaat yang dilakukan oleh orang yang telah menikah terlebih baik nilai pahalanya daripada 70 rakaat yang dilakukan oleh orang bujang. Ha, berarti tanyoe nyang na lakoe, tanyoe nyang ka na peurumoh, tanyoe nyang ka lheueh meunikah, nyan nilai kebaikan tanyoe geuganda-ganda lé Allah. 70 rakaat iseumayang lé ureuëng gohlom meunikah, han geutuka lé Allah Taala ngon dua rakaat iseumayang sunat lé ureuëng nyang ka lheueh meunikah.